Christa mina huhhing, eipa in eihuhhing khompi, themichan khompi, kaithouna khat na, kaitho khom eite, kaikho khompi, van lutna eilut khompi insung mite le Pa Pathen kathangvah in, tuin jong thupi dinmun a ading kit in, kei jong chabang phat lut thei a kaum thei avel in Pathen kathangvah kit in, Pathen chenna chu, Pathen chenna chu Pathen chate ahi, ti hi. Hilai hi. Chulai chun Lekhathot John bung 3 chang 1, Bible chang ho hi, ipa pansahna a ahiuvin, a Bible chang, a background context history ti lang hi helouvin Bible inei cheh u ahi. Simin kating, bung 3 chang 1-na hi, veuvin Pathen chate ikisah theina diuva Pan eipeh u ngailutna hi iti natsat hitam. Chule hichu hijong ihitauve. Ajeh, hijeh a hi vannoi in eihet lou u ahi. Ajeh chu Pathen jong ahepouve. Bible chang simdoh thunei pa, Pa Pathen in vang phatthei eiboh peh tauhen. Hallelujah. Amen. Pathen chenna iti pau hi, Pathen hi, Pathen chenna chu van hija, van chu Pathen chenna ahile, Pathen chenna tia kisei pa hi, Pathen chenna chu mihemte lah ahitai. Thuphon lunga hung kisei. Hiche laiya Pathen chenna chu Pathen chate ahi ti pa hi. Pathen chenna ati hi hoilaiya, Pathen chenna hoilai ham? Hiche laiya, sermon danga jong ina sei jing sao jong ahitan. Proverb bung 8-na chungchang thudol thua, van le leiset kisem masanga ina umnau, asempa ipau koma ina umnau chu hiche chu. Hiche thu a sem mihing lhagao hi, tahsa hi tua eiho tahsa hiche pa hi, van le leiset asem a, ni gup ni a asem le alah pa chu hija. Tuni a thu a sem mihing lhagao, mihing lhagao kitia kisei pa hi, hiche hi Pathen cha tia kisei lona chu, alaitah a pa hi ahin hiche Pathen cha ti chu. Pathen cha ati ti pau chu, hilai leiset gam a tahsa pa, numei le pasal a kona, kichilhahna a kona, cha le nao inei pau, hiche cha a kona hi, mihing na a kona hi, suhdoh theilou khat thu chu. Hiche hi, ithupiu chun Pathen chenna chu, Pathen chate ahi ati. Kiti lona chu, Pathen chenna chu hoilai ham Pathen chenna atina pa chu. Eden a Pathen cheng ham, hoilai Pathen cheng ham? Eden sem masang, van le leiset kisem masanga hi, hiche Pathen chate sunga hi, Pathen chate sunga hi, ama hi um a, ama sunga chu eiho i um. Hiche chu Bible in twikhanglen letlha lou dinga asempi masang, val chu hilai dinmun, thilsem jouse um masanga um kahitai. Ihetsah uve chun, thilsem themtah khat akoma ka um in akipana kahi jinge ti hi. Akipana kahi jinge ti hi. Hoilai chu ham hiche chu. Chuchu ahile laiya hi Pathen chenna iti chu. Hilai hi. I lhagao asemna a chu Pathen in chenna. Pathen in hilai hi ngaiphau tin thu ngailhau. Pathen chenna ati chu ama chenna dinga chu asem ahi hiche. Ama chu ama a dinga hing hilouvin, asempa a dinga hing, asempan chenna dinga asem, akisem e ti pa. Hilai chu, Hilai hi kasei pen in. Chuche ahile, huhhingna thudol thu ahi, keima kikhohsahna a kabol ahi ati kit pa chu. Thugil tah khat. Ipa Pathen in, tonsot Pathen thilgot. Hiche lai dinmun pa chu. Chule Pathen chenna ati chu, Pathen chenna tia kisei pa chu, hoilai ham, i lhagao. Ahi chu ama tobanga asem ati sunga chu, ama tobanga asem ati chu, alhagao ahinna atahsa, amasa nukha, nukha masa, hilang chu, sermon danga, class tobanga nakilah jo chu kicheh me, ingai tauvin. Mache jo tin. Hilaiya Pathen chenna atina pa chu, hoilaiya Pathen chenna chu. In chu abei a ham. Pathen chenna in abeina chu Eden. Eden hi ana hi chu. Eden a Satan agalutna pa, Pathen in chu. A in langa isei ding ahile, aphi itin kisei le. Ihet them uvam, aphi, imi in khat kiphi chu, achen thei lou ne ti tau te na. Cheng thei talou ti ne chu. Chuchu in langa isei phei a, tunia, tua isei pau chu hi Pathen chenna ti teng le, mihem ahin sem a, mihing atina chu, ama tobang ati pa chu, ama chenna, van le leiset kisem masanga, thu a asem mihing lhagao chu ama chenna chu. Hichu chu, van le leiset ahin sem a, ni gup ni a lei ala a, asem a, ana hom song a hin hu, ti hu hilouvin. Thu a asem mihing lhagao chu toh, chu ama tobanga asem ati chu, hiche le lang thei lang, helou lang thei lou lang. Chulai kikah a, hiche le het thei bang ahi na chu. Hia chu lai kikah a chu, khu lhang mihem chu mihing asuh tai, ati a chu ama tobang bang, ama noidona asem a, thilsem jouse chu avet a pha asa a. Hilai tah a, a mihem sempa chu ama tobang a sem mihem, mihing jong chu. Hichu laiya, alhasam khat avet chu. Atohkhompi ding, ahinkhompi ding. Ti chu numei. Ama chu achangseh a jui a per per pa a chu, um talou. Chi chu phamo asa, nopmo asa a, nopmo asa tin kati pa va chu. Hilai a hi. Pasal pa hi nop tah a, a imut mil sa a. Chu chu alhagao. Ama chenna lhagao chu iti diu chu. Ama chenna lhagao chu, hichu chu aladoh ti chu. Mihing a dinga chu athi. Hiche hi sopite lhu pang pang lou hita chu. Ngaidan pomdan jong hilou. Van le leiset kisem masang. Pathen chenna, Pathen insung, i insung thu ti ne chu. I insung thu Pathen chaten, i insung thu hi vannoi chu ni, vannoi in ahet them lou chu. Hiche thu hi, min amu kha lou, mihem na khang a lut kha lou. Atahsan te a dinga gam he gam thu kiti. Hiche thu. Le, hilai a hi ama noidona asem chu, ama natoh chungchang a hi mopo ding, ching ding ngailou dinga akoi hilai palai tah hi, Satan in ana phuh kati chu. Vana Pathen mun chu pa chun, hilai mama ahi, hiche Pathen chenna in chu ana phetpeh ti chu, lhagao, na neh ni ni na thi ding ahi atina chu. Na neh ni ni na thi ding ahi ati thu chu, thu a asem mihing lhagao chu. Hiche chu, thu a Pathen thu, dan thu bolkeh man chonset man thina kiti chu. Alhagao thi, Pathen lama hung thi, lhagao thi. Chuchu mihem lama number 7, Pathen lama number 7 ti pa hi. Thuphon langa isemdoh chu lang chu sei te kati pon chela. Hinkho um pa hilai kikah a. Hia chu alhep lha a. Ama joh in hiche hi. Ama joh in hiche sunga gul iti pau chu. Van gul iti diu, lei gul, snake hilouvin. Hiche joh chu chen chilna. chenchilna anei a. Pathen insung hi, chenna joh chu aman lalna hi, lalna hi achanna chu. Hichu jopna chu. Tuni jenga jong chu Pathen Lhagao Theng chenchilna in. Ani anom nom ni a chonna dihlou, leilung ngaina a hinkho um ho hi. Hiche hi. In chu, sumang a chu. Pathen houin nangho, Pathen houin nahiuvin. Hiche houin theng sumang a chu Pathen in asumang ding ati. Koi dang asei lou lai hi. Ka insung mite va tuni. Hiche Pathen chenna chu Pathen chate ahi ti pa hi. Pengthahna dinga isei uva huhhing channa ding, ichan van lutna ding thu hilouvin. Hilai a hi Pathen chate hindol hinkho hi hoilai a hung kipan am. Hoilai a cha ihi, ihi nau pa dinmun chungchang le. Hilai Eden a Pathen chenna in ahung set. Chu Satan chenna ahi. Hichu chu. Athun themmo achanna pa Satan jala chu. Satan, Pa Pathen hunga. Adam hoiya na um. Ahung hol chu. Chenna in chu. Chenna in chu. Hichu chu Satan chenna ana nei phat na. Achenna in chu ahin hol. Ahin hol ti chu mihing lhagao. Chu ama tabanga asem ti hi mihing lhagao Pathen cha. Lhacha Paul in igam mi nau chu vanchunga hung kipan ati pa. Kei jong, kahung kona vanchunga. Nang jong nahung kona vanchung ti hi. Na lhagao nang tonsot mi lhagao mi. Tuna huhhing chate, chalam thu goulou chate. Pathen chenna. Pathen chenna chu, Pathen chate ahi ti chu. Hichu chu hina ding tobang ihinau chu kisei. Hilai a hi itobang dinmun hin hu hu um am ti lai. Dan thua imacha alona ji hethei talou. Mi lhagao thi kiti chu, thu a thi ti chu Pathen, Pa Pathen alona ji helou. Hiche hi chenna ti chu, hiche chenna athi lai chu. Asetasa pa, hiche in chu. Hiche chu, ti angaina ding na khang nei ngai, angai ding jing. Alaltouna ahin dalha a, Pathen chenna ase lai Satan in, Satan in chenna ana nei pa, Pathen in a Satan chenna chu. Hilai philha ding le hiche lai mun, hiche lai mun chu sempha kit ding ahi. Aneisun chapa ahin sol, chapa hung kit na. Hiche, chonse sunga chu, chonsetna neilou pa hung kijilna. Athu hi, chomchan sei tau hitin. Hia hiche lai hi, Pathen chate hitheina ding chu. Gul khat chu Pathen cha hisah theina ding chi chu. Thil hithei lou pa mun. Tabang bang mihing dol a kati e. Hiche banga chu, Satan cha, Jesu jong hunga chu Satan cha ati lona pa. Pathen cha hitheina dinga chu. Danthu jong hilou, gan thisan jong hilou, thempu themgao ijat, akova ijat, abol vanga, sana dangka a, ahilou vale, itobang thempu ijat nin gan thisan a, ijat alhut vang uva chu, Pathen in, Pathen chenna thei, asa, sahdohna umlou, lhagao chu. Tonsot hina athi chu. Pathen thu a thi, Pathen lunga thi, Pathen thu a thi ti chu mihing lhagao chu athi lai chu. Chomchan sei tau tin, alaltouna ahin dalha a, kei cheng kate, ti hi, ama chamtah Jesu hunga, ama tonsot hina chu cross a. Nang le kei chon, i lhagao athi lai Pathen in chenna in chu. Ama tonsot, ama sunga um thutah e ti Bible in. Hiche thutah, hiche lhagao chu cross a chunga apeh a. Thokitna a hinna eipeh uva, vanpa jet lang eilhun uva. Hiche chu, hiche thutah chu ilungsung uva Lhagao Theng muchi atuna a. Jesu Christa Lhagao chenna a chu Pathen in athah a aman che loi in thah chu. Chapa Pathen in Pa Pathen chenna in chu athah a, ama hinkho lhagao tonsot hina, nang le kei eipeh kitna, ahuhhing ti chu athilai, asuhhing, achohhing pa, hila, chu chu isung uva ahi. Pathen lhagaovin chenchilna anei. Loupina Pathen chang hen lang. Akidang insung mite ho. Pathen chenna chu Pathen chate ahi, ati chu. Hoilai ham Pathen chate? Pathen chenna chu hoilai ham Pathen chenna chu? Pathen chenna chu mihemte lah, mihem lah hung hitai, atina pa chu. Mihem chu mihing ahina pa. Athil i lhagao, athilai, asuhhing a chonset chu akhetbeh a, avui mang a. Ama tonsot hinna chu hilai athilai dinga chu eipeh uva cha chu Pa Pathen chenchilna ding. Chu chu isung uva hi um a. Chu chu Pathen chenna, Pathen hin i lhagao a chenchilna anei a, i min u chu hichu chu Pathen cha kisah lona chu. Pathen chate, loupina Pathen cha. Chu chu Pathen chate chu iti hin ding ham, iti um ding ham ti pa chu. Hichu chu, amaho chu dan thu chunga hi, eiho hi dan thu chunga eikikoi ta. Nit le nit lou chungchang boi hilouvin. Eihuhhing pau, eihuhhing pau tonsot hinna pa aneisun peh a, chapa aneisun, ama jong tonsot hinna eipe pau. Ama lungdei chu ipi ham, ama lungput chu pu ding le ama chon le ama khan dinga chu Jesu lungput eihon ihet lou. Hiche na dinga chu Lhagao Theng, i lhagao, Pathen lhagao, Lhagao Theng achenchilna tahsa pa jong Lhagao Theng in, Christa tahsa chu asem thah ahile, huhhingna chamkim ti, i thupi online hi, i thupi pa hi, hiche lai a. Huhhingna chamkim hung sunga mi ihinau chu. Hina dinga thu isei lou, ihinau thu. Mihem ihi masang uva, lhagao tonsot hin kemlou hinna, Pathen chenna in, Satan asuhsetna lai pa hi, ana suhsetna lai pa lai tai. Aneisun chapa Christa hunga, athilai hi achohhing a, asuhhing a, ama hinkho. Hilai pa chu eiho tonsot hinna, eipeh chulai chu chenphatna anei ta. Eiho chun Pathen chate. Chulai a i Bible simdoh. Veuvin Pathen chate ikisah theina diuva Pan eipeh u ngailutna chu iti natsat hitam na. Hichu la, aneisun chapa mipeh a, cha hitheina ding chu avel a. Cha hitheina dinga chu eiho langa Satan cha chun, isung uva Satan um chun, Pathen lungdeina abol thei ong. Kum 4000 dan thu a akai a, akaihoi pa alungtong katina chu kasei chu. Pathen alona ji hetlou katina chu. Pathen alona ji thil ahetlou ha, ahetlou. Satan pengthah sah ding pa hi alona ji ahetlou. Ama hi insunga kona nodoh, ahuhhing jou ding um talou. Hiche thu chu achaten ana kijop tah jeh a chu, i lhagao a chenchilna chu abei tah jeh a chu. Hia chu aneisun chapa ahin pehna pa. Pathen thina louva chu, hiche lai pa hi Pathen chenna thei hi talou. Loupina Pathen chang lang. Hilai chu ama in hunga ama alhagao a, i lhagao a hinna a, i hinna uva tahsa, i tahsa u kati lona ji pa hi sot kana, kahinkhoa kasei chulai pa lai tah pa hi. I Pakai Jesu Christa, mihinga ipen masang uva nu a, ikijil uva, hilai dinmun lai jong hiche hi, thutah hi nasunga, hiche hi, muchi hi, nalunga muchi hi tu. Neo laiya min kisa a, imin ana kihelou. Lha 5, lha 6, lha 10 jouva imin akihet banga. Ahile ihet masanga, lha 10 masanga, imin chu ana kihelou a. Ihetlou jeh a chu imin chu umlou helou chu. Helou ha. Imin kisa thotho ta chu na. Hiche chu, hiche banga hi, i lhagao a Pathen lhagao a chen pa hi, ama chenna dinga Jesu Christa ama tonsot hinna chu, eiho, ihung peh uva chu ama chenchilna neina chu. Nangho Pathen chenna a houin theng, in theng nahiuve. Hiche houin theng sunga chu Pathen ama asuhmang ding ahi. atina pa hi ipi ti, neh phalou, don phalou, lunggel thenglou, hotna lung, jouna, nalna, hanset, phunsetna ho, neh phalou, don phalou ti hi. Hiche ho umna chu, mi pengthah Pathen chenna hilou. I het thei u chu na, Pathen chenna chu hilouvin. Thingphung aga na kihe e, ati chu. Tahsa ga, tahsa phung, tahsa lam lungput aga chu. I sei i het tauva. Lhagao, i lhagao a Pathen lhagao chenchilna, chenchilna aphung iti, tahsan cha lhagao mite chunga. Lhagao ga chi ku ga na chu, ga doh jinga chi lai kikah la. Hiai lai thutah hi tahsanna, chi hi tahsanna, tahsan lou miten chi lai hi. Hilang pa chu apen bul, apen thahna pa chu. Hilai chu i pen thah lonau chu, hichi lai chu hi chu. I pen thah lonau kati chu na. Hichu chu Jesu Christa a um lungput chu ipi ham. Ama a chu chonset kailou hi a chu. I hon chonset i bol diu pa chu adih um talou chu chu. Chu chu hon chonset chunga pen thah nunga chonset i bol kit uva ahile Christa chu avel a kikhet be kit. Chu chu, nau, amaho chu di Christa chu akhet be u tai ta. Ahile akhet be kit u ahile, a Christa chu la adang umlou va aneisun chapa chu chu. Chu chu thutanna chu, mihem ama akiloilut, Pathen hilou. Hichu, na thun them na chan, na thun them mo achan ti pa chungchang. Mihing lhoh ngai da, them kichan, hichi kabol jongle, kaneh jongle, akhoh hi kei vang, Pathen cha kahi ti chu lhagao thu hilou chu. Neh them ve. He? Mi katha a, hichi, kanam hiti abol a, hiti abol. Pathen loupina kasei jeng chu. Kajahcha lou. Kati jong kajahcha lou chu. Insung mi kingailutna jal a kasei. Hitabang chi lungsetna hi. Hilai dinmun chungchang ho. Hichu chu tunia jong Pathen chate, Pathen chate ahi, Pathen chenna chu Pathen chate ahile, akal chu ipi ong. Golu cha chu, pa thu a um a in a, nomtah a hinkho hi aman pa hi. Insung lut hi va. Hichi hi ama chenchilna, avan gam chu, tonsot gam chu ilah uva a. Ilah uva, isung uva achen a. Pathen in ei, ilhagao uva achen chu, ei kitimatpi tau chu la. Ama toh pumkhat ihi tau chu la. Ama toh lungkhat ihi tau chu la. Ama toh chonna khat kibang tau chu la. Ama neh chu ineh u ta. Ama dei chu idei u ta. Chu, chu, chu. Hilai dinmun pa hi, hilai a hitheina pa chu. Hoiya hung kon ham hi Pakai Jesu Christa a kona. Pathen chen, ipi, Pathen chenna chu, Pathen chate ahi ti chu. Aga suh hita chu na, Pathen chate chu. Hia chu lhacha John in, veuvin Pathen cha ikisah theina diuva. Pan eipeh u ngailutna ti hi, ipi a ngailut. Ama chu ngailut ahi a. Ngailut chu ama ahi a. Aneisun chapa peh a. Chapa chu Pathen ahi a. Ama chu ngailut ahi a. Ngailut chu, angailut chu. Kei le nang hi, asopi, ilhagao, athilai dinga, hichu ngailut chun, ama tonsot hina eipeh a. Ahi ngailut sunga, eiho sunga ama, eiho ama, ama sunga eiho, eiho a. Ei kiti pumkhat pi uva. Pathen insung mite, chalam thu, golu cha, van mite. Ihinau hin chu. Amaho chonna hi, leiset a leng jongle, leiset chon hi ijop thei talou. Muthim le khovah ahung kikhen bang bang kikhen. Kei jong chulai dinmun chungchang. Masanga kadei kabol, masanga kadeilou chu tua hi kadei a um a. Masanga kasei nomlou chu tua hi kasei nom chu ipi ham. Ami ngailutna, mi lungsetna thu bou hi, hiche thu tilou hi. Hiche thu tilou hi. Huhhingna min dang min dang umlou jeh chu. Akipana thupha thu hiche hi. Kaneo a kona, lhagao kahung pengthah kona, kaminsetna chu. Pathen thu min asei cheh e ti hin. Ama vang imu pou thu dang seilou, kakhom e, kakhom e, chu chu hijing, hijing. Hichu vannoi miten eimu theilou chu. Chu chu chu. Tua thu hiche ngai, Jonas, online sermon pa hi, Huhhingna chamkim, hung sunga mite, insung mite hon chulai lai hi. Hichu angai kha, hilai a, asei kha, ei beng, ei chum jong chu na um uva, ahijongle, na ngai phat kit dinga kasei chu hin tin. Che chu. Min amu le ahet, aja ahinkho chu. Pathen chenna, Pathen chenna chu, Pathen chate hi. Cha hi, model se a dan phat chon phatna a. Hi, kilamlou, sum a kilamlou hilou a. Jesu thisan a, Pa lung a sop theng a. Hiche tah a ama tonsot hinna eipeh a. Hiche eipeh, Eden a Pathen in sepa chu ama tonsot hinna eipeh a. Pathen Pa, Pathen chichenna, Pa toh, chate le, Pa toh, Chapa toh, Lhagao Theng, achenchilna houin theng, in theng, Trinity mi, a four square ihi nau pa hiche lai. Angailutna hung sunga, mun khat le cha khat, tha khat na hi, thenna khat, kitahna khat, cha hina khat, Pathen cha hina, Pa cha hina hinkho hi, a Trinity Pathen na, achenchil a houin theng ti chu a four square dinmun ihi nau hiche lai chu, Pathen cha ihina le, nahina chu, ithupi asei a. Ni Pathen chate hita chon ding hi ti pa chu, eiho, dan thua hing talouva, Lhagao a, Lhagao Theng kaihoi mite chu, Pathen chate, hite Pathen chate. Hia chu Jesu a um, sermon hoi lai lai kasei chu. Jesu a um lungput chu eihon kihelou Jesu chu la, kimu thei talou tahsa ahi. Hi Lhagao Theng isung uva. I Lhagao Theng Pathen achengchil pa hi. Ama Jesu lungput hi aput a. Ama nehlou chu nehlou. Chu chu ama puina hi a. Ama nehlou chu ineh teng le pui thei talou. Ama chena lampi a chu, ama chena lampi chu ijot theilou le, hiche puina um theilou dinmun atai. Hinkho a. Chea hi pengthah tamtah jong hiche lai hi. Kise am, ipi ham, gutoi kibil tabang a ho, athu dan. Apengthahna chu thi hilou. Amang hilou, abei hilou hin. Hiche chu athun themmo achan a. Achaina hung sot teng le langa, backslide lang hung hi teng le lai dinmun pao. Hiche ama kiging mo ji bou. Hinla athun themmo achan. Hinla amaho dinga chu hi. Loi khat loi in hiche lai hi, athei dan. Thutah gam chon khalou, khat loi in sopi koi tabang asei pa chu. Mi pengthah chu athi thei, athi thei tapoi, mang thei tapoi. Chonset bol jongle, ama chu ahing hing jeng am, ama thah tapoi, ati ve ti hi, ama tanu hi, mi chu, mi chi khel, chi khel hilouvin, Pathen cha, Pathen Lhagao Theng kaihoi mite chu Pathen cha, Pathen chate chu, chut khel ni um a, jet le vei lho ne, backslide nunglam chut ni um a, ama vang hiche chu, kaithouna ama vohdohna. Hiche lhacha, hiche lhacha John in, hilai pa hi aseina pa chu. Hiche le pa henga touva, ichonset ngaidam, eitaopi hiche ho. Pa jeh langa, Christa a touve ahin tina pa chu. Hiche lai dinmun chungchang hi sopite ho. Hilai hi, mi pengthah chu, mi pengthah ho sunga chu, Pathen thu um ahitai. Amaho chu achonset jom jing diu chu hithei talou chu. Hilai chu. Lhuhna chu kithona anei a lhagao mite hon. Chutkhel bolkhel chu. Hiche chu, voh vang, jep vang kichang ta. Pathen loupina seng kating. Kei jong kahinkho ahi. Crusade, me kajahcha lou. Pathen ang le na ang a kasei ding chu. Crusade jong kahin bol ta a, ama vang, hilai a hi, ijat kahung lhu a. Ijat kahin chutkhel ham dinmun chu hinkho. Ama vang lai, jepna vohna vang kahung chan. Achu chun ipi ham, jepna vohna pa hin, malang Christa lungput hetna acha chu. Hetna pa, akhuchut, akhunung hi, hiche lai hetna pa, Lhagao Theng Pathen hi. Hia chu, kalungput, kalungthim sepa hitoh, Lhagao, Hiche ka lhagao hi, Lhagao Theng hin akhan lhah tah a chu chopol hinkho chu bol in ti. Abang le apengthah ho umchan thon tin, abang le anop nop in nen tin, anop nop in chon in, aseiset nom le sei, aseiset nom le chilai pa chu chopol hinkho. Hichu chu akhantou ji um thei lou chi hinkho. Hichu Pathen chenna chu, Pathen chate hi tina pa. Hichu thupi hiche, eikodoh pi hi. Hoilai muna iti dinmun nahi sopite ho. Aumdan nahi jongle kipatdoh theina, kipatdoh a. Che jing u te o Zion chate, iphah amauvin van Canaan iphah amau. Che jing u te. Lhuhni hatmo i um jeng jongle. Kipatdoh a Pakai a, Pakai hatna ginchan. Khopi hoi jon u te tina pa. Che jing u te jan ti mun hi Pathen chenna chu, Pathen chate ahi ti pa hi. Hiche athu hin angailha jouse athah, athah in malsomna thah, vangbohna thah. Atoudan nahile dindoh theina, alhun hile thokit theina, malam jotna tha naneina chu kahin seipeh kit ahi. Athunei pa, Pathen vangphatthei boh peh. Ka Pa, ka kipah e, malsomna thah, vangbohna nei vangboh. Nangma chenchilna chu Pathen chate ahi ti. Ka lhagao, Satan in nachenchilna houin aphetna pa Christa a sahdoh ahina pa. Ka lhagao ma nangma nachenchil a Pathen cha hitheina neipeh uva. Hinna lekhabu a min chu van citizenship mi hina kaneina u thu ho hi. Hitobang huhhingna loupi kidang tah ahi ka Pa, ka Pathen, Pathen chate hitheina neipeh nau hi chu tuta thu hi. Angailha ho jouse a dinga halna thah, malsomna thah thah ahi theinan. Chule angailha ho jouva lunggim lungdong a natna satna toh a hinkho itobang lunggim a um a jongle, na van cross thilbol thei thahna, Nazareth Jesu damna hisel malsom thah, malsom ding. Thokit ka Pakai Jesu mina ka tao. Hallelujah. Amen.